Ruac mam mi mual diaal bɛ loc. Ruac mam mi mual diaal. Diaal i̱ jɛn wala bia share jɛ mi nan tɛk kɛ live mi nan. Kɛ dɔŋ cɛ wä raar. Mary Dino, but in 1 minute. Tuɔ message jɛ kɛ cross Dino. Message jɛ tuɔ kɛ cross, and then Dino. Bi la riɛk, i̱ ben bi bä ruac. Mary, i̱ ben bi bä ruac. Message jɛ jɛ tuɔ cross. Ruac mama mual diaal nan kuɛnɛ, cɛ kuɛn kɛ kɔr personal, kä cɛ kuɛn kɛ kɔr wun kɛ. Ni mi ca gar ka nuɔrɛ ca kɛ yɛn, ca gar ma ca yɛn, ca ka nuɔrɛ diaal ca kɛ yɛn gar ma ca. Cɛ message cɛ kɛ ba pa sa, cɛ na jɔ yɛn a. Gar nuɔrɛ ti ca yɛn. Mɛ ca na kɛ lony kɛ ko̱r. Banɛ kɛ lony kɛ ko̱r. Ɛn gar nuɔrɛ. Mɛ go̱o̱n ɔ banɛ kɛ ka̱m raar ti ri jäŋ, banɛ kɛ lony kɛ ko̱r. Ci la ram mi ca kɔn käp ɛ gua̱n tiaarɛ mi cuɛ lony. Ci la ram mi ca kɔn käp ɛ gua̱n tiaarɛ kä kiŋ ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ci lɛ kiŋ mi ca mɛr käp ɛ gua̱n tiaarɛ mi cuɛ lony. Jɛl kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kiŋ mi cuɔ käp ɛ gua̱n tiaarɛ kɛ kuɔr mi wä käp ɛ gua̱n tiaarɛ kɛ cuɛ lony kärɛ nä kɛ kärɛ li̱w kä ti. Kiŋ ni diaal cäŋ cia kä wä go̱o̱rä kiŋ ni diaal. Cia jiɛn wä kiŋ ni diaal kulo. Tëë kɔn ni te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mɛ ca kiŋ, mɛ ca käp ɛ kiŋ dee jiɛn. Mɛ cɛ li̱w luaa kä bɛɛnä. A kɛrɛw. Mɛ thilɛ nɛɛkɛ ti luɔny kɛ jɛ. Mɔ yɛ ŋä kɛ tham. Mɛ thilɛ nɛɛkɛ ti luɔny kɛ jɛ. A jiɛn wä mɛ cɛ li̱w luaa kä bɛɛnä. Ɛn ɛ kiŋ mɛ ca käp. Wä go̱o̱rɛ ɛn bok kɛɛliw kuɛn ɛn Baibol kiŋ ni diaal kä Baibol. Wä kuɛn ɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ ca käp, mɛ ko̱o̱r tëë ca käp, ɛ mɛ kuar tëë ca käp. Wä käp, wä kuɛn kɛ kuar diaal tëë ca käp rɛy ko̱o̱r kɛ tëë ca käp tëë la yiëë kärɔɔdiɛn. Biɛ jiɛth thilɛ kuäär mɛ la ka̱p kɛ mɛ la luɔny kɛ. A ba luny kɛ kä ci nyieny kɛnɛ raan. Thilɛ kuäär kuɛ yɛ mɛ mi nyieny kɛnɛ kuäär kuɛ yɛ mɛ, mɛ dee bi luny kuäär kuɛ yɛ mɛ kɛ ɣöö a cɛ käp. Cäŋ ɛ nɛn Salva Kiir mi wa jɛ wä käp ɛ ŋän dɛŋ, mi wa jɛ wä luny yɛ ɛ ŋän kaltan. Nɛn Salva Kiir mi wa jɛ wä käp, mi wa jɛ wä luny ɛ ŋän dɛŋ, ɛ ŋän kaltan. Na Kuoth cäŋ a bi moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Na Kuoth Nhial cäŋ a bi moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä cäŋ a bi moc kɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö cɛ gua̱n tɛ̈rä cɛ käp kä cɛ lo̱c. Ɛ kɛl mi tekɛ philosophy duŋ ko̱o̱r. Philosophy ko̱o̱r ɛn ɛmɛ ram mi karɛ nyieny. Ram mi cia cɛ nyieny yɛn ɛ jɛ. A cia rɔ na yɛn ɛ jɛ. Mi ciɛ käp ciɛ la luny. La bapɛ luny ɛn ɛ kɛ ko̱o̱r. Ca luny kɛ ruac. Ca luny kɛ wä la yɛ ca lar ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n, ti wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi bi mɛ intervene. Mi bi gar mɛ carä bɛ luɔ̱ŋ kɛ luɔ̱ny kɛ gat kɔn ca jiɛn bɛ kɛ luɔ̱ŋ kɛ luɔ̱ny mɛ kanɛ kɛ luɔ̱ŋ kɛ luɔ̱ny kɔn. Let us don't joke. Kɔn diaal kɔn intellectual. Kɔn diaal kɔn educate. Kɔn diaal canɛ bar. Kɔn diaal kuanɛ bɔwnä. Kɔn diaal kuanɛ history. Ŋa̱cnɛ jɛ kɔn diaal. Lunyni kä history duŋ Sudan. Lunyni kä history wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ciɛ bi jiɛ mɛ bi rɔɔdu mɛt. Ɛ ca wä tɛkɛ UN mɛ bi jiɛɛn. Ɛ ba kuäär dhɔaarä mɛ kɛ wä ca juic ɛ kuäär dhɔaarä mi bɛ wä luny kɛ wä ca yiɛn ɛ kuäär dhɔaarä mi thil jɛ gaarä. Ɛŋu car lä thuɔɔ? Ɛŋu car lä thuɔɔ kä kɔn canɛ gɔ̱a̱r canɛ cuk kä first world canɛ wä ni kä canɛ ɛŋu car lä thuɔɔ kɔn? Ɛŋu car lä thuɔɔ? Ɛŋu ca dal ɛ thuɔɔk kä wut ɛnɛ raandun mi ca käp, a ca käp ɛ kuan tɛ̈r, bi ɛ luc yɛn kɛ ko̱r. Ya biaŋ kuäär dhɔaar bia käpä, mi cɛ kuäärun mi cɛ na bia na ciɛ mi cɛ kuäärun na. Wiaa kuɛn ɛ jɛ Baibol. Wiaa kuɛn ɛ jɛ gɔaa Baibol. Kuɛn ɛ yɛn kɔn yɛn ji̱ thi̱i̱th na na ruac Kuɔth kuɛn ɛ Baibol. Kuɛn ɛ kɛn kiŋ ni diaal tëë kɔn ɛ ca käp ɛ gaat Israel tëë ca juëc ɛ gaat Israel tëë yiëë gaat Israel ɛ kiŋ mi cɔal ji̱ mi Amerika kä yuɔ päl. Kuɛn ɛ kɛn ɛ i̱ ti kɔn ɛ gaat Israel ti kɔn ɛ kä Palestine. Ɛ kuäär Palestine mi cɔal ɛ ti mi cuɔ Amerika mi cuɔ päl. Samson, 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 lap Samson mɛ kual cɔɔl talpon ɛ Samson ɛ. Mɛ kual cɔɔl talpon ɛ Samson ɛ. Mɛ tëë talpon an cɔal ɛ Samson kä kɔn. Ɛ lap Samson mi kulɛ ciöt ɛ pany Samson wut ɛ dan in tekä Baibol. Wut in gueth tekä Baibol, gueth Israel mi la nä Palestine. Mëë ca käp ɛ Palestine nä. Ɛ ca mi̱emkɛ ca kɛ mur mi̱emkɛ mi kulɛ buɔ̱mdɛ ca buɔ̱mdɛ ca woc. Ca buɔ̱mdɛ mi tekɛ jɛ ca woc. Yɛn ɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔrä. Wur muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm wur cɔal ɛ Samson. Mëë ca käp ca buɔ̱mdɛ ca woc puɔ̱nydɛ. Buɔ̱mdɛ ben la bɛ mi̱emkɛ mëë ca ka̱m jɛ Kuoth ben la bɛ mi̱emkɛ kɛɛliw tɛ mi̱em ni nyin ŋuan ti mëë mi̱emkɛ yal ni näk naath. Wur buɔ̱mdɛ tɛ mi̱em ni kɛ ci Kuoth cɛ buɔ̱mdɛ cɛ kueŋ mi̱em ni kɛ. Mëë ca käp ɛ Palestine ni kɛ Baibol, mëë ca käp ɛ Palestine ni mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm. Mëë ca käp ɛ Palestine ni tuɔɔk pälɛ kɛn. Kɛ gua̱ndɛ la nyinyɛ kɛn ciaŋ ni kɛ. Mëë ca käp ɛ Palestine ni kɛ nyam mä go̱o̱rɛ. Nyam mä lumdɛ. Mä la wɛthin mä ciɛkɛ mä la wɛthin kä Palestine mä cɛ bɛy mä nya Palestine cɛ nyi dhɔariɛn lo̱k kɛ nya Palestine. Cɛ nyi dhɔariɛn cɛ kɛ lo̱k kɛ nya Palestine. Mëë kul bi wɛ kä Palestine wɛ niɛn mëë cɛ bom ni kul lɛr nya mɔ jɛn dɔŋ mi nhɔw jɛ go̱o̱rɛ. Cɛ bom ni kul lɛr jɛ ca mɛrɛ gua̱n jieen cɛ bom ni cɛ lɛr nya mɔ. Bom bi wɛ cɛ lɛr nya mɔ. Mëë ya mi̱em kɛ mur. Tuɔɔk pälɛ kɛn Palestine ni ka nyin kɛ mɔc.